Rwy'n ni'n ceisio gwella cysylltiad cwmnïau Fferyllol a phroses werthuso AWMSG. Rydyn ni yma i annog y cysylltiad hwnnw a'r fantais yw y bydd modd i gleifion gael gafel ar feddyginiaethau arloesol yng Nghymru. Yn y flwyddyn diwetha, roedd 47 o werthusiadau. Roedd 45 yn bositif. Roedd hynny'n wych achos cafwyd argymhelliad positif o 98%. Ond dywysodd 56 o gwmnïau beidio cyflwyno cais am werthusiad. Pan fydd eich cwmni'n cyflwyno meddyginiaeth i gael ei trwyddedu, dyna'r amser i gysylltu â Chymru gan ddefnyddio ffurflen A. Ffurflen A sy'n gwthio'r cwch i'r dŵr. Enghraifft, Roedd abirateron ar gael yng Nghymru rai misoedd cyn i fod e ar gael yn Lloegr. Rydyn ni eisiau annog hynny. Mae Robin Miles yn gweithio i GSK yng Nghymru, un o'r cwmnïau sy'n ymwneud â'r broses werthuso. Amserlen rhaglen nais fydd yn penderfynu a fyddwn ni'n mynd i lawr y llwybr AWMSG a'i peidio, ond rydyn ni yn dueddol o wneud cysylltiad o'r cychwyn cyntaf. Yn union. Yn y pen draw, rydyn ni am sicrhau bod cyfle i gleifion fanteisio ar y meddyginiaethau arloesol sy'n cael ei datblygu gan y diwydiant. Mae Rob Thomas yn gweithio i Bowring Ingelheim. Mae hefyd yn cynrychioli'r diwydiant ac yn aelod o grŵp strategaeth meddyginiaethau Cymru. Mae llawer o wybodaeth a data'n rhan o'r cyflwyniad, clinigol, cost effeithiolrwydd, effaith ar y gyllideb, mwy o fantais gymdeithasol. Cyn dod i'r cyfarfod, dyla'r cwmni sicrhau bod eu cynrychiolwyr yn deall y data a'i hachos dros argymell y feddyginiaeth. Mae'n bwysig iawn bod nhw'n dod i'r cyfarfod wedi paratoi. Yn wir, dylai cynrychiolwyr ddod i gyfarfod ni ddau ymlaen llaw i weld y beth yw eistedd yn y sedd yn ateb cwestiynau'r pwyllgor werthuso. Y gall fod yn frawychus i ddechrau, mae hefyd yn brofiad da. Dyna'r adborth dwi wedi gael o safbwynt GSK. Ar ôl cael ei gwerthuso, gall meddyginiaethau gyrraedd cleifion yn gyflymach, diolch i gronfa driniaeth newydd yng Nghymru. Bydd y pot hwn o arian yn golygu y gall byrddau iechyd roi cyngor AWMSG a nais ar waith cyn gynted a phosib. Daw cymorth arall drwy'r cynllun mynediad i gleifion, lle gall cwmnïau gynnig cymhelliad ariannol neu seiliedig ar ganlyniadau i GIG Cymru. Mae'n gyfrinachol. Y fantes i'r cwmni yw bod hyn yn gwella'u hachos ac felly maen nhw'n fwy tebygol o gael y feddyginiaeth a chael argymhelliad positif. Yng Nghymru, mae'r ymdrechion yn canolbwyntio ar helpu cwmnïau Fferyllol i gael eu meddyginiaethau i'r cleifion. Ar gyfer meddyginiaethau amddifad ac amddifad iawn, mae grŵp clinicwyr a chleifion yn helpu i ddatrys problem prinder data. Mae CAPIG yn cynnig cam ychwanegol ar gyfer meddyginiaethau sy'n trin afiechydon prin neu nifer bach o gleifion. Mae'r gallu i glywed gan glinigwyr neu gleifion fel rhan o'r broses asesu technoleg iechyd yn gam pwysig. I gwmnïau sydd ddim yn siŵr sut bydd eu meddyginiaethau yn addas, ffoniwch AWTTC yn uniongyrchol a bydden nhw'n eich roi chi ar ben y ffordd. Mae'n hawdd cysylltu ag AWTTC. Os oes gennych unrhyw bryderon neu gwestiynau am y broses neu'ch cais, maen nhw bob amser wrth law i roi cyngor. Dwi'n synnu weithiau nad yw cwmnïau'n sylweddoli pa mor groesawgar i ni yng Nghymru. A maen nhw'n cael sioc rhywsyd. Mae'r Cymru'n genedl sy'n siarad yn blwmp ac yn blaen. Felly'r pwynt dwi'n ceisio i'w wneud yw bod hyn hefyd yn wir pan fyddwn yn trafod pethau fel meddyginiaethau. Siarad yn gynnar, dyna sy'n bwysig. Cysylltiad cynnar. Fe gewn ni fwy allan o hyn os nawn ni gyd gyfrannu a chydweithio. Cytuno. Ar ddiwedd y dydd, dwi'n credu mae'r hyn i ni gyd yn anelu ato yw bod meddyginiaethau arloesol newydd ar gael i gleifion.